E bida den kampo, Kapítulo un, Un yamada pa bandoná e statnan. E peliger di e statnan. Poko ta realisá e importansia di evitá, te leu ku ta posibel, tur asosiashon ku ta antipátiko na e bida religioso. Den e skohementu di e área pa biba den dje, poko ta hasi nan prosperidat spiritual e promé kos ku nan lo konsiderá. Mayornan ta basha bai ku nan famianan na e statnan, pasobra nan ta haña ku ta mas fásil pa haña un fuente di entrada einan ku den kampo. E muchanan, sin tin algu di hasi ora ku nan no ta na skol, ta optené un edukashon di kaya. For di kompañeronan malbado, nan ta siña kustumbernan di bisio i libertinahe. E mayornan ta mira tur e kosnan aki, pero e lo bai eksigí un sakrifikashon pa korigí nan eror, i nan ta keda kaminda nan ta, te ora ku Satanas haña kompletamente kòntròl di nan yunan. Ta mas mihó pa sakrifiká kualkier i kada konsiderashon mundano ku pa hiba e almanan presioso ku a wòrdu konfiá na nos kuido den peliger. Nan lo wòrdu ataká dor di tentashonnan, i nan mester wòrdu siñá kon pa kontra ku nan. Pero ta boso deber pa kòrta tur influensia afó, pa kibra tur kustumber, pa kòrta tur kabuya ku ta tene boso for di kometé boso mes i boso famia na Dios na e manera di mas liber, di mas abiertamente i mas sinsero. Na lugá di e statnan drùk yen di hende, buska un lugá retirá kaminda bo yunan por ta, te leu ku ta posibel, protehá for di tentashon, i einan train nan i eduká nan pa por ta útil. Asina ku e profeta Ezekiel ta menshoná e motibunan ku a hiba na e pikánan i e destrukshon di Sodoma. E ku su yu muhénan tabatin orguyo, kuminda na abundansia i bon bida sin ningun preokupashon, ma e no tabata yuda hende pober i esun den nesesidat. Tur lo ke skapa e kalamidat di Sodoma mester evitá e kurso ku a trese e huisionan di Dios riba e stat malbado ei.